Oke, sekarang balik lagi ke Dimas Motovlog. Sekarang gua mau bersihkan bagian mesin CVT motor Vario Tekno gua. Bahan-bahannya itu pertama ini Autosol. Kita pakai secukupnya. Terus kita oles ke bagian yang mau dikilatin. Kayak gini, merata aja. Yang penting keoles semua. Kita terus bagian sini juga jangan lupa dioles juga sampai ke dalam-dalamnya. Nah, terus ini kita ada celana jeans, pakai celana jeans buat menggosoknya. Kita gosok bagian yang tidak dioles tadi menggunakan celana jeans. Sebenarnya nggak cuma pakai celana jeans saja sih, bisa pakai koran atau bisa juga pakai kertas semen untuk menggosok bagian-bagian yang ingin dikilatkan. Oke, selesai digosok kita lap lagi ya pakai kain. Bisa juga pakai tisu sih, cuman ini pakai kain aja dulu. Kita lap semuanya secara menyeluruh. Seluruh bagian yang tadi kita oles dan kita gosok tadi. Terus yang tahap kedua ini menggunakan batu hijau ya, ke bagian yang tadi sudah kita autosolkan, kita gosok kembali menggunakan batu hijau. Caranya seperti autosol tadi, ambil secukupnya lalu diratakan ke seluruh bagian yang ingin dikilatkan. Kalau sudah digosok kembali seperti pakai celana jeans tadi, gosok merata terus sampai pegel. Nah, selesai menggosok kita pakai tisu untuk membersihkan sisa-sisa autosol maupun sisa-sisa batu hijau tadi. Nah, udah mulai kelihatan tuh kinclongnya. Nah, ini hasilnya. Udah bisa ngaca. Kalau sekiranya masih kurang kinclong bisa diulangi lagi seterusnya kalau ada waktu luang. Oke. Tuh hasilnya. Sip. Selamat mencoba.